xeyr temaşevanê ercayî. Ewro 17 Çeleyî, roja posemîye. Ma ve xeberanê xo yê Kirmancîkî ra verva sima yê. Verîyo ke dest bi xeberanê xo bikeme, çand serneweyê ma yê rojdeme. Hemserokê Konseyî ya Rayberîya KCK Cemîl Bayikî vat, tecrîdê verva Rayber Apoyî dewamê qirkerdişê şarê kurdî yo. Parlamenterê HDP verva tecrîdê Îmralî de nobete genê. Nobeta Adaleta parlamenteranê HDP roja 21ine de ya. Gerîlayanê Azadîya Kurdîstanî herêma Zapî de çor îşxalker ceza kerdî. Hemserokê Konseya Rayberîya KCK Cemîl Bayikî tewrê bernameyê televîzyonê ma bî. Cemîl Bayikî tecrîdê verva Rayber Apoyî ser o vinet û vano vat, tecrîdê verva Rayber Apoyî tecrîdê verva şarê kurdan o. Îro, îşte li Afrîn bigir. Hemserokê Konseya Rayberîya KCK Cemîl Bayik tewrê bernameya televîzyona Stêrk bi. Cemîl Bayikî bala ante pergala tecrîdê verva Rayber Apoyî ser û wina vat. Nimûneyêkê pergala Îmralî yê verva Rayber Apoyî dinya de çin yo. Na polîtîkaya îşkence û tecrîdî huqûqê dişmentî zî derbaz kerd. Rayber Apo rayberê 50 mîlyon şarê kurdî yo. CPT nê heqîqetî esas nêgêna, navenda komplogeran esas gêna. Komployê 15 Sibatî de rolo sereke yê Gladyo û NATOyî yo. Lazim o sazîya CPT raştîya heqê merdiman û huqûqê însanan bipawo. Labelê CPT vana, sebebo ke dewleta tirk îzin nêdana, ey nêeşkenê raporê Îmralî eşkera bikerê. Ma wazenê gamêk ra ver sazîya CPTyî raporê xo yê Îmralî eşkera bikera. Hemserokê Konseya Rayberîya KCK Cemîl Bayikî bala ante têkoşîna verva pergala Îmralî ser û wina vat. Kurdistan, Tirkîya, Rojhilata Mîyanîn û dinya ra bi seyan pawitoxan seba şîyayîşê Îmralî îmzeyî kom kerdî. Dewleta tirke û îqtîdarê AKP-MHP verva heme nêrazîyan zî pergala tecrîdê Îmralî de israr kenê. Rayber Apo Îmralî de verva desthilatdarîya faşîste têkoşînêka tarîxî dano. Reyna şaro kurd û dostê kurdan zî tebera verva pergala tecrîdê Îmralî têkoşînêka bêsalox danê. Xora seba şarê kurdî û Têgêrayîşê Azadîyê Kurdistanî hewceya berzkerdişê têkoşîn esto. Bi serran o kurdî û Têgêrayîşê Azadîyê Kurdistanî verva pergala tecrîdê Îmralî têkoşîn kenê. Ma zey Têgêrayîşê Azadîyê Kurdistanî têkoşîna azadîya fîzîkî ya Rayber Apoyî esas gênê. Ma wazenê kurdistanijî û dostî Kurdistan û seranserê dinya de ala têkoşîna azadîya Rayber Apoyî berz bikerê. Wext wextê têkoşîna azadîya fîzîkî ya Rayber Apoyî ya. Vana kuştî em. Verva tecrîdî de nobeta edaletî ya parlamenteranê HDP kî di roja 21ine de dewam kena. Parlamenteranê HDP ra Meral Daniş Beştaşe nobete de qesey kerd û vat, ma pergala tecrîd şermezar kenî. Ma wazenê ke berê Îmralî abo, pawitox Birêz Ocalan reyde zîyaretê pêk bîyarê. Verva pergala tecrîdê Îmralî wekîlê HDP verê awanîya Meclîsa Tirkîya de nobeta edaletî gênê. Nobeta edaletî ya wekîlanê HDP di roja 21in de dewam kerd. Wekîlanê HDPyî ra Meral Daniş Beştaş, Hişyar Özsoy, Mahmut Tuğrul, Dilan Dîret Taşdemîr, Omer Ocalan, Necdet Îpekgöz, Gülistan Kılıç Koçyiğit, Hüseyin Kaçmaz, Zeynel Özen û Kemal Pekgöz tewrê çalakî bî. Destê wekîlanê HDPyî de dowîzê ke ser o nuşte "Tecrîdê Îmralî binlingkerdişê heqê merdiman o, gere pawitoxê şêrê Îmralî û lazim o Îmralî de huqûq bi ca bêro" estbî. Wekîla Koma HDP Meral Daniş Beştaş çalakîya verva tecrîdî qisey kerd û wina vat. Girava Îmralî de verva Birêz Abdullah Ocalanî û hîrê hevalanê ey de tecrîdêko giran esto. Tecrîdkerdişê Birêz Abdullah Ocalanî û hevalanê yi zilmêko pîl o û ma zey partîya HDP ney zilmî qebul nêkenê. Reyna israrê pergala tecrîdî konsepta şerî û înkarê pirsgirêk kurd de yo. Labelê çareserîya pirsgirêk kurd de dûrî nîyo, mesefe girava Îmralîye yo. Meseleya tecrîdê Îmralî hem sîyasî ya û hem zî huqûqî ya. Ma wazenê gamêk ra ver îqtîdarê AKP-MHPyî berê Îmralî abikerê. Ma zey koma wekîlanê HDPyî wazenê gamêk ra ver pawitoxê şêrê Îmralî û Birêz Abdullah Ocalanî zîyaret bikerê. Yasama organından, yani halk iradesini. Kurdî û dostî, 25 Hezîranî serra 2012 ra na hete, seba azadîya Rayver Apoyî Strasbourge de nobete gênê. Nobeta Ocalan ra Azadîya Strasbourge hefteyo 552yîne de dewam kena. Çalakvanan ewro nobete de vat, Rayver Abdullah Ocalan binê tecrîdêk giran de yo. Ma tu waxt na tecrîd qebul nêkenîme. Kurdîstanijê dostî 25 Hezîrane 2010yîne ra na hete verê Konseya Ewropa ya Strasbourge de seba azadîya Rayver Apoyî nobete gênê. Nobeta Ocalan ra Azadî hefteyo 552yîne de dewam kena. Nobeta na hefteyî heta aktîvîstanê bajaranê Freiburgî ya Almanya ra ame dewrgirotene. Kome de Aytaç Özveren, Tevfîk Dövüş, Abdullah Güven, Arif Şemo û Reşît Demîr ca girot. Nameyê kome ser o Aytaç Özverenî qesey kerd. Özverenî bala ante tecrîdê ro Rayver Abdullah Ocalanî ser û ney vatî: Rayverê ma binê tecrîdê giran de yo. 25 asmo ke tu xebere rayverê ma ra nîna girotene. Pawitoxî kî nîşkînê ke ey reyde pêdeyîş pêk bîyarê. Ma şaro kurd tecrîdo ro ser Rayver Abdullah Ocalanî qebul nîkenîme. Polîtîkayanê dewleta tirka faşîste kî protesto kenîme. Ma tu waxt ne kerdena dewleta tirke xo vîra kenîme, ne kî aye af kenîme. Özverenî eşkerayîye de veng ro şarê kurdî kerd û ney vatî: Rayverê ma rûmeta ma ya. Verva tecrîdî de heke destê kamî ra çi yeno îsa ey ca bîyaro. Wena ke herey nîyo, xoverdarîya xo berz bikero. Gerîlayê Azadîye îşxalkeran ro darbeyê giranan danê ro. Gerîlayê Azadîye rojanê çalakîya xo de eşkerayîye dê û vat: Gerîlayê Azadîye 18ê Çeleyî de Çemçoy de çor îşxalker ceza kerdî. Navenda Resnayîş û Çapemenî ya HPG derheqê çalakîya herêma Çemçoya Zapî de nê eşkerayî raya pêroyî reyde barî kerdî. HPG derheqê hemleya şoreşgerî ya Bazin Zagrosanê herêma Zapî de ney vatî. Gerîlayên Azadî Kurdîstanî roja 18ê Çileyî herêma Çemçoya Şeladizê de çalakîyêk organîze kerd. Gerîlayên Azadî hela sibey saet mabenê 9 û 9:30 de, reyna hela şanî de zî mabenê saet 11:30 û 6ê hela şanî de îşxalkeranê herêma Çemçoyê Şeladizê ya qezaya Amedîye day. Peynîya çalakîyanê Gerîlayên Azadî Kurdîstanî de çar îşxalkerî amey cezakerdişî. Reyna çalakîya gerîlayan de hîrê îşxalkerî zî birîndar bî. Gerîlanê YJA Starî 18ê Çileyî de ro îşxalkeranê herêma Çemçoyî da. Peynîya çalakîya gerîlanê YJA Starî de îşxalkerêke bi suîkast ame cezakerdişî. Navenda Resnayîş û Çapemenî ya HPG derheqê êrişê hewayî û bejayî yê artêşa dewleta tirke de zî nê agahî eşkera kerdî. 18ê Çileyî de artêşa dewleta tirke verva herêma Çemçoyî çekê qedexeyî û kîmyewî şuxulnayî. 18ê Çileyî de teyareyê artêşa îşxalkere dormeyê dewanê herêma Xakurkê hewt rey bombavaran kerdî. Reyna 18ê Çileyî de artêşa îşxalkere bi obus, tang û sîlahanê giranan herêmê dewa Sîda ya Çemçoya Şiladizê bombavaran kerd. Gerîlayê Azadîya Kurdîstanî verva artêşa tirka îşxalkere de bi qehremanî canfedayî şer kenê. 9ê Çileyî de Koyê Gabar de maberê gerîlayan Azadî û artêşa tirke de şer vejîya. HPG eşkera kerd ke şerê 9ê Çileyî de çor gerîlayê Azadîya Kurdîstanî şehîd bîyê. Navenda Resnayîş û Çapemenî ya HPG derheqê şehadeta çar gerîlayê ke Koyê Gebarî de şehîd bîbî nê agahî barî kerdî. 9ê Çileyî de Koyê Gebarî de mabenê gerîlayanê Azadî Kurdîstanî û artêşa îşxalkere de şerêko xidar qewimîyabi. 9ê Çileyî Koyê Gebarî de gerîlayanê Azadî Kurdîstanî ra Evrîm, Hogir, Şervan û Rênasî heta nefesê xo yê peyînî şer kerd. Gerîlayan Koyê Gebarî de bi qehremanî û canfedayî derbê giranî ro artêşa tirka ya îşxalkere dayî. Rêhevala ma Evrîm, Hogir, Şervan û Rênas do tekoşîna ma de her tim bicûyê. Kamîya gerîlayê ke Koyê Gebar de şehîd bîyê wina ya: Menîce Uskan, bi nameya naskerde Evrîm Sumbul, bajarê Colemêrgî de maya xo ra ameya dinya. 9ê Çileya 2023 de Koyê Gebarî de şehîd bî. Omer Sungur, bi nameyo naskerde Hogir Botan, bajarê Konya de maya xo ra ameyo dinya. 9ê Çileya 2023 de Koyê Gebarî de şehîd bi. Mustafa Bayindir, bi nameyo naskerde Şervan Çiya, bajarê Êlihê de maya xo ra amo dinya. 9ê Çira 2023 de koyê Gabarê de şehîd bi. Mehmet Yilmaz, bi nameyo naskerde Rênas Serfîraz, bajarê Amedê de maya xo ra amo dinya. 9ê Çira 2023 de koyê Gabarê de şehîd bi. HPG derheqa têkoşîn kesayetê şehîdanê koyê Gabarê kî de ney vatî. Rêhevala Evrîm Sumbul bajarê Colemêrgî de keyeyêko welatperwer de pîl bîbî. Serra 2004 de verê xo da serê koyanê Kurdistanî û tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadî bî. Rêhevala Evrîm verê xo da serê koyanê Zagrosan û dest bi têkoşîna azadî kerd. Serra 2016 de seba têkberişê çeteyanê DAIŞî tewrê xoverderîya verva çeteyan bî. Dima ra derbazê eyaleta Botanî bî û hevalanê xo ra pîya tewrê gelêk çalakîyan bî. Koyê Gabarê de derbê giranî ro artêşa îşxalkere day û tewrê mîyanê karwanê şehîdanê Şoreşa Kurdistanî bî. Jî ma em dixwazin kî wan xeyalê hevalê şehîd jî rastî pêk bînin kî em nehêlin nîvçe mînin. Heta dayî jî em dê têkoşîn bikin. Em, yanî, çi astê zîhniyetê de, çi astê şer de, çi astê pratîk de be, em dê têkoşînekî xurt bidin avakirin û heta dayî, yanî, em dê têkoşîn bikin. Rêheval Hogir Botan, Cizîra Botan de ame bi dinya, la êrişê dewleta tirke ser o koçê bajarê Konya kerdibi. Konya de bi çandê xoverderê têkoşîna azadîya Kurdistanî pîl bibi. Serra 2011 de verê xo da serê koyanê Kurdistanî û tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadî bi. Yanî taybet sürecê golo de çundine Gabarê bi wate ye. Zaten Gabar jî di dîroka şerê me de cihê xwe yê girîng heye. Hem warê hevalê Egîd hem warê hevalê Adil e. Rêheval Hogirî perwerdeya xo ya verîne herêma Metîna de dîbî. Mabênê serranê 2013 û 2016 de gelêk cayan de verva çetanê DAIŞî şer kerd. Rêheval Hogir Botan bi serran têkoşîn kerde û bi wahîrê tecrubeyanê pîlan. Herêma Botanî de derbê giranî ro artêşa îşxalker da û şehîd bi. Rêheval Şervan Çiya bajarê Êlihî de bi çandê xoverderî û azadîya şarê Kurdistanî pîl bibi. Serra 2011 de tewrê mîyanê xebatê ciwananê şoreşgeran bi. 2013 de qerarê xo da û verê xo da mîyanê têkoşîne û dest bi şoreşgerîya Kurdistanî kerd. Eyaleta Dêrsimê li wê derê en azından bi kar bên erk û berpirsiyariya ku rêxistin pêvajo ku ji me dixwaze, lêhûrbûna ku pêvajo ji me dixwaze û sedsala 21emîn ku em bikin sedsala serkeftinê û azadiya gelê Kurd û Kurdistanê. Wextê ke Vakurê Kurdistanî de gerîlatî kerde û dima ra derbazê Başûrê Kurdistanî bi. Başûrê Kurdistanî de seba weşî û dermankerdişê hevalanê xo doktorî kerd. Badê zî derbazê Vakurê Kurdistanî û herêma Botanî bi. Koyê Gabarê de têkoşîna canfedayî de rolêko serkewteyî kay kerd û bi qehremanê welatê xo. Rêheval Rênas Serfiraz qezaya Karazî ya Amedî de ame bi dinya û pîl bibi. 2004 de Amed de tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadî bi. Serî de ji Rêber Apo re, şehîdên şoreşê re, PYK û PAJKê re, gelê me yê qehreman re, hevalê hazir û nehaziran soz didim, soz didim. Gelêk herêmanê Kurdistan de gerîlatî kerd. Herî peyîn de derbazê herêma Botanî bi. Şerê 9ê Çile yê Koyê Gabarê de bi qehremanî şer kerd û bi sembolê şarê Kurdî. HPG eşkereyê xo de vat, ma di sere de keyanê rêheval Evrîm, Hogir, Şervan û Rênasî û heme şarê Kurdî rê serweşî wazenê û sozê xo yê bi servistişê xeyalanê şehîdan dorêka bîn newe kenê. Temaşevanê ercayî, ewro serrgêrîya qetilkerdişê Hrant Dînkî yo. Ma derheqa kesayetê ey de dosyake hedre kerde. Nika na dosya anîme ekrananê sima ser. Hrant Dînk 15 Îlonê serra 1954ine bajarê Malatya de ame dîna. Hona ke 5 serre bî, keyeyê xo ra pîya serra 1981ine de goçê metropolanê Tirkîya ra Îstanbulî kerd. Wera tepîya kî di birayanê xo ra pîya dereya Ermenîya Gedîkpaşa de mend û mektebê sifteyê Încîrdîbîye de dest bi dibistanî kerd. Amnanî kî birayanê xo ra pîya kampê dibistanê Tuzla de mend. Badê mezûnbîyîşê Bezcîyanê lîse kî Surp Haç Tibrevenge ya Üsküdarê de wend. Hrant Dink beşa jeolojîya Zanîngehê Îstanbul ra mezun bî. Badê zanîngeh ra mezunbîyîşî zê ey sewre Rakel Yağbasanê ra zewejîya. Hemsera xo ra pîya Hrant rayîrberîya kampê domananê sewiran xeylê waxt rayîr berde. Wera dime dewleta tirke bê hukuk û qanunan dest naro mal û milkê ermenîyan ser. Îta kî destê Hrantî ra gurewt. Hrant Dinkî kî hîrê dor guret bin çiman û wexto ke kilm tepişte mend. Serranê newayan de ermenî dora ke bîne bî hedefê dewleta tirke. Hrant Dinkî kî semedê verva na polîtîkayan, vatişanê nîjadperestan, serra 1996ine de rayverîya Pirtûkxaneyê Çaxî, rojnameya Agose gurete milê xo ser. En sifte kî tirkî û ermenî rojnameyî kî wextê ey de ame vetene. Ey hemen wextî de kî waştene ke rojnama Tirkîya û Ermenîye yew xete de bêro ramitene. Aynî serran de bi nuştiş û vatişanê xo dewleta demokratîke, haştîwazîye, heqa hemwelatîtîye ser o kî zafêrî vinetene. No semed ra eleqeyê mîyanê netewî û zereyî ant xo ser. Dinkî reyna tarîxê ermenîyan ser o kî zafêrî nuştiş nuşnay û na mijare her tim rojnama ey de bîye. Reyna serra 2004ine de derheqê keyna Atatürk Sabiha Gökçen'e de nuştiş nuşna ke na keyneke ermenî ya. Badê na nuştişan hîrê ser artêşa dewleta tirke sîyaset û çapemenîye Hrant Dink kerde hedefê xo. Badê tehdîdanê cîya cîyayan, 19 Çelî 2007ine de edîtorê pêroyîne ya Agose Hrant Dink bi hîrê guleyan ra ame kiştene. Çiqaş ke kiştişê Hrant Dink sera xeylê ser derbas bî kî, qatîlanê ey ê peyê perdeyan ra hesab nîyame perskerdene. Wextê oxirkerdena meyîtê ey de heme şarê Kurdîstan û Tirkîya herikîya Îstanbul û sloganê "Ma heme ermenî me" ra o oxir kerd. Zê a roja oxirkerdene şar nika kî vano, ma ke nîva ke qedîya, na doze nîqedîna. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê HDP Ayşe Acar Başaranê kombîyayîşê çapemenîye ro dar vist. Başaranê vat, Birêz Ocalan binê tecrîdê giran de yo. La Birêz Ocalan vengê haştî yo, vengê mîlyonan o. Gere gamêk raver tecrîd bêro peynîkerdene. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê HDP Ayşe Acar Başaranê navenda awanîya HDP ya Anqara de kombîyayîşê çapemenîye ro dar vist. Ayşe Acar Başaranê verîyê qeseykerdişê xo de vatişê Hrant Dink vist vîr û vat, ma seregerîya qetilkerdişê Hrant Dink de hasreta Hrant Dink ya ke haştî, azadî, demokrasî hata ke ma welatî de awan kerde, xoverdarîya xo bêmaber domnenîme. Başaranê reyna maya Mîrperwerî, 245 cinîyê ke hetê camordan ra ame qetilkerdene û reyna parlamenteranê verênena Afganîstan ra Mursel Nabîzadeyî kî vist vîr û keyeyê înan ra serweşîye waşte. Başaranê xoverdarîya cinîyanê Îranî kî selam kerde û wina qesey kerd. Doza raya hevala ma Ayşe Gökane bêhukuk a. Nîverda ke doze de bi ziwanê dayîka xo ra qesey bikero. Ma heme cinî Ayşe Gökhanîme. Ma her tim paştîya aye derîme. Ma cinî seba heqanê xo, seba haştî, demokrasî û azadîya cinîyan xoverdarîya xo bêmaber domnenîme. Tu kes êdî nîşkîno ke xoverdarîya cinîyan asteng bikero. Başaranê bala ante doza Kemal Korkutî ser û ney vatî. Bêhukukîye tenê verva cinîyan de nî, verva şarê kurd, ciwananê kurdan de kî dewam kena. Doza Kemal Korkutî kî nînan ra yew a. Ayşe Acar Başaranê qala tecrîdê ro Rayver Abdullah Ocalanî ser û ney vatî. Di serre de Birêz Ocalan heme tepişteyî binê tecrîdê giran de yê. Heme şar rewşa Birêz Ocalan meraq keno. No semed ra Veysî Aktaş, Mehmet Akarî adir verda bedenê xo. Ma îta ra vanîme, Birêz Ocalan vengê haştî yo, vengê mîlyonan o. Başaranê şarî ra paştîye waşte û vat, ma di serre de verva tecrîd, krîzê kaosanê aborî, kiştişê cinîyan de şarî ra paştîye wazenîme. Weçînayîşê vîrnîya ma kenîme azadîya cinîyan. Sözümüzü tekrarlamak istiyoruz. Halkların bu uygarlığını hep YPS û YPJ Jin bi vesîleya seregerîya xo ya hewtine de eşkerayîye dê. YPS û YPJ Jin eşkerayîyê xo de veng ro şarê kurdî kerd û vat, bêrê tewrê hemle ma ya serkewteyî bivê. YPS û YPS Jin bi wesîle seregerayîşê hewtine yê yewinîyanê xo eşkerayîk da. Eşkerayî de qey wayîrîya hemleya serkewtişî û verva êrişan bi hêzdarî xoverdayîşî veng ame dayene. Koordînasyonê YPS û YPS Jin eşkeraya seregerê hewtine de nê vatî. Paradîgmaya Rayver Apoyî bîya umudê şaranê sîstemê kapîtalîst ra xelesnayîşî. Merdimayîya dinya zî muhîmîya na paradîgmaya azadîwaze îdrak kena û ci rî wahîr vecêna. Rayver Apoyî verva hegemonyaya kewneperesta a kapîtalîste de sîstemê azadîwaz pêşkêş kerd. Naye ra hêzanê serdestan ê kapîtalîstan verva Rayver Apoyî komployê mîyanneteweyî kî pêk arde. 2015 ra tepîya, dimayo ke planê tasfîyeyê dewleta tirke nêşi sere, bi awayêko topyekun konseptê îmha da destpêkerdişî. Verva nê konseptî Vakurê Kurdîstan de xoverdayîşê xoserîya demokratîk ameyî destpêkerdene. Sere de Sûrê Amed de, Cizîra Botan, Nisêbîn, Farqîn, Gewer, Wan, Hezex û Bismil de xoverdayîşê tarîxî ameyî kerdene. Xoverdayîşê rayvistine ma de rayhevalanê ma ra fermandar Çiyager, Zeryan, Îslam, Xebatkar, Nûcan, Çeko û Berfîne destanê tarîxî nuştî. Rayhevalê ma yê qehreman Mehmet Tunç, Asya Yüksel, Hacî Lokman Birlik, Sêvê Demîr, Pakîze Nayir û Fatma Uyare ze bîyê sembolê pîlê yê xoverdayîşî. Ma serragêreya xo yê hewtine sere de ro Rayver Apoyî, şarê Kurdistanî û yê welatperwer û dostan rî fîraz kenê. Özyönetim ihtiyacını doğurmuştur. Temaşevanê ercayî, nika xebera ma Îranî ra ya. Sarewedartişê cinî şaranê Rojhilatê Kurdîstan û Îranî asma poncine de kî dewam keno. Cinî û şar ponc asmo ke cinî, ciwîye, azadîye kuçeyanê Îranî de berz keno. Badê qetilkerdişanê Jîna Emîne bi vêrkêşîya cinîyan ra sarewedartişê şaranê Rojhilatê Kurdîstan û Îranî asma poncine de bi awayo ke pîlî ra dewam keno. Rixmê heme êrîş, guretiş, qetilkerdiş û dardekerdene de şar sarewedartişê xo bi qerardarî domneno. Xeylê bacaran de xoverdarîye dewam kena. Reyna cinî her ca de bi reqis ra xoverdarîya xo domnenî. Na dîmenan de cinîya ke asena kî Ayda Rostemî ya, Tahran de ciwîyene. Semedê tewrbîyîşê têkoşîne û dermankerdişê dirbetanan hetê polîsanê Îranî ra ame qetilkerdene. Aye ra nika tenê na dîmenî mendî. Na keyna kî bi nameyê Soma Purhemedî ya, bajarê Sînê de ciwîyene. Endama Komeleya Çanda û Civatî ya, hetê polîsanê Îranî ra gurete bin çiman û tu xeberêke aye ra nîna girewtene. Welatî de krîzê gazî kî dewam keno. Xebatkar grev de yê. Na kergê ke dîmenan de asenê kî bi sebebê gaz çinêbîyayîşî merdê. Pero bîn de kî Rojhilatê Kurdîstan de hardlerz a. Xeylê kes dirbetin bî, ban rijayî. Mardîne de trafîk qezasîyê pêk amê. Wesayîto ke bi plakaya Duhok ra bî, rayîra Nusaybîn û Xoserîya Mardîne de bi çekanê giranan ame gulevaran kerdene. Na gulevaran de ponc kes cuyê xo vînî kerd. Wesayîto ke bi plakaya Duhok ra bî, rayîra Nusaybîn û Xoserîya Mardîne de bi çekanê giranan ame gulevaran kerdene. No êrîş nême sewe de pêk ame. Zerê wesayîtî de Vakurê Kurdîstan ra ponc kesî bî. Na kesan ra Xidirîn Abdullah, 39, Xidir Yasîn, 63, Abdullah Selah Mustafa, 89, Şahîn Xalid, 85, Ahmed Celalettîn Îbrahîm, 45 serre bî û înan cuyê xo vînî kerd. No êrîş semedê çinay ra pêk amo, hata nika nîyamo eşkera kerdene. Dewleta tirke zindanan de tecrîd, zilim, zextan roj bi roj giran kena. Tepiştaya zindana Amedê na çalakîye ser o ard ziwan û vat, ma binê tecrîdê giran der îme de ma rê puşmantîye danê ferzkerdene. Ma şarê xo ra paştîye wazenîme. Dewleta tirke binpaykerdişê heq û huqûqî de sînor nas nêkena û zîndanan de zî verva tepişteyan zextanê xo zêdnena. Tepişteyê ke zîndanê Amedî de yê, keyeyanê xo rê mektubî şirawitî û qalê zextan kerd. Tepişteyanê sîyasîyan ney vatî. Îdareyê dewleta tirke ê zîndanê Amedî ma ser o poşmanîye û sereronayîşî dano ferzkerdişî. Ma veng danê şarê xo ke derheqê zextanê zîndanan de hestîyar bibê. Bi qanûnan dozger û midûran rê paye û selahîyetîye pîle amey dayîne. Dozger û midûrî zî nê payeyan bi dişmenî verva ma şuxulnenê. Bi menayanê cîyayanê ê zey cezaya dîsîplînî bi awayêko zere de mendişê ma yeno dergkerdişî. Wexto ke ma bêhuqûqîyan rê îtîraz kenê, nay zî bi qanûnê halê rindî wazenê îradeyê ma teslîm bigîrê. Ma veng danê şarê ma ke verva bêhuqûqî û ferzkerdişê poşmanîye vengê xo berz bikerê. HDP xebatanê xo yê haştîye domnena. Nika kî HDP xusûmetê keyeyanê Baytekîn û Bayramî qedena. Keyeyî ardî hure. Bajarê Batmanî de hîrê serrî verî mabenê keyeyanê Baytekîn û Bayramî de xusûmetêk vecîyabi. Bi cehdê werîyardişê yê HDPyî keyeyê ke hîrê serrî yo xusûmet mabenê înan de estbi, werê ameyî. Partîya HDP qey werîardişî keyeyan kewtî mîyanê hewldanan. Bi werêk ke salona veyveyî ya Roza de ame dayîşî keyeyî ameyî werîardişî. Ferdê her di keyeyan, temsîlkarê partîya HDP, TJA, Dadîyê Aştî, MEBYA-DER û ceribnayîşê 78in tewrê werî bî. Wekîla HDP ya Batmanî Feleknas Uca werîardiş de qisey kerd û wina vat: Ma pîya bi keyanê xo eyro peynî ro xusûmetêk ard. Keyê ma bi nê awayî benê nimûneyê aştî û yewtîya şarê kurdî. Na yew ra ma nê werîameyîşî zey werîameyîşêko fîraz û ercîyaye vînenê. Dima ra Mela Şerîf zî qiseykerdişê xo de vatiş ard serê muhîmîya yewîya şarê kurdî ser û vat: Gere şaro kurd peynî ro pêrodayîşanê mabenê xo bîyaro. Badê qiseykerdişan her di keyeyan partîya HDP rê spas kerde û destî yewbînan girewt û werê amey. Ma Muzîk serra 2017ine de verva sereştişê qayûman de bî şîyarê Ma îta rîme, cayê nêşome ra dest bi xebatanê xo kerdibî. Ma Muzîk nika di konseranê xo bajaranê Anqara, Îstanbul, Îzmîr û Amedî de rodar bifîyo. Ma Muzîk serra 2017ine de verva sereştişê qayûm de bî şîyarê Ma îta rîme, cayê nêşome ra dest bi xebatanê xo kerdibî. A roce ra na roce bêmaber xebatanê xo domneno. Nêzdî de kî dest bi konseranê xo keno. Navenda Muzîkî bajaranê Anqara, Îstanbul, Îzmîr û Amedî de konseran dana. Programê tarîhî cayê konseran wina yo. 21 Çeley, Navenda Çanda ya Nazim Hîkmetî ya Anqara, saete 19e de. 23 Çeley, Navenda Çanda ya Barış Manço ya Îstanbulî, saete 20:30ine de. 26 Çeley, Merkezê Kulturî ya Nazim Hîkmetî ya Îzmîrî de, saete 20:30ine de. Maberê 20 û 21 Çeley û 1 Sibate de kî Tîyatroya Bajarî ya Amedî saete 20ine de konseranê xo rodar fînena. Ma ewro ameyîme peynîya xeberanê xo. Hata siba na saete bimanê mîyanê xêr û weşîye de. Xatir ve sima.